Kile bunensema bunenga kibuneye yiga. Mari tanguru kuworta gichana. Nigo nachete una oyo chake biashara bike nachakirete konya mafuta yetaya around ya nabwate chibibange ibirega. Ali ukole guchake seseme yage simamu akati yoyurenge. Enge 2003. Bono nganya konya mafuta yo banaria bangina mafuta. Kera ngakiyo bagachire kero kabachikuya mafuta. Lakini kana jitenga ngabase market ngaroro bakongwa wa bantu baga ngabangina bango chandeka kuya mafuta kana ngaba nyakoretera mafuta make bibuyu ase yo mintongo kwa Dulex usenyandikisi bakanya konga mafuta inanya kuboneri bacha bakanga mafuta ni chibiba nanya kuboneri bono nganya kugenderego kere nyabe bese yabe yagwereire nka chaka nande kubeka ibiasara bye bintu byokori muna mafuta y'ikinyeni sabuni ikagera umuntu nakugura amafuta oteba no bwate kebiriti sino bwate sabuni nanya kuba bigono nganya kugendera igo kacha nande nganya orambata gete bintu bya mugondo ya grofet nganya kubeka bintu bya grofet Kanda kona chake Mr. Walter cheo kinakuwa lengo kuya sana senseme ya gesima kurende na kureni mayaga kikere mwali guchake byasale wali guchake byasale bya senseme ye naki agusobo ncholi ya gesima na kibwa lenge myake yo mekoro ya 2003 2005 abukale gesima ya chagete kare asenge nchabaga kambaro bachagete gesima na bagakababu mwakongati mwaka Josia na bagakabande byasara gesima biro binkare byachagete bono nda bagakababu na kero baruo nande byasara bikaira nansi bono kero nacha bono ajitenganyora bado building sinchiro bagakabare babwate bango kore byasara lakini bono kunyara basiekire bono na injirende nkaigora eduka gasoa konye ibintu ebyo abamenyi benseme ya gesima esenga kiyona kibakwerete esengeche kwalenge umuntu uri omunyo kirai kana kore baletire ibintu bitale ngororo na kibakwerete kere kwale guchaka abantu bagisima n'abantu abaya ekiagera nkonya kungeni kare kibarenge ekiagera nigo banganya konte byaya nonye gesima yekoro mugeni ayeka rema chaka toretere ibintu bito gotebi kero bagontome gento ekero bagocha baburi gento entabugati nabo barenge nabo nanko genda na rosio mokia na baretere gento keria mambia yo chonyora nkero tukanya kugenderego ndo basiri yago chake biasara ngo yale chenginyinge sana kuliya sauti gochakire biasara aya sounds ipi mirongo rwagusi na Nyamira county asiki wacho lete gesima abasawo yo gochakire biasara gesima ne bwato umurembe security nande abantu bagesima mbanjete kuboria abantu bari baranye na barabo ase biasara igo ngajaganya n'abantu bare welcoming nande abantu bwate bare abakristo batangiye amangana mange Mancho morire oyo Mr. Walter Gichana oyo bwate Nyamiranga hardware ya senseme ya gesima onya gote bibuna nyante chake safari ya yo bonchuri ya senseme ento kenge nchako tebe muna kero chake biasara mwini ali komanya amate yo erange na bwise kwa chake biasara eyo na kiere omulembe no muyole ebintu gochigo chaka mbanya ale kobigora enda yakanyara gokonya go chake biasara o chaka saragia asara gakonye kunyale gokina ayikirikare go komoyo ese byasire bya basenseme yage simagoteba nguchaka na maguteta okamento kareta agrovet inkirikiara ko moyo kwanya komenta kirenga kolete binte binya bitale ngoenga kiyo abantu baito nibo banganjete kera bagachire bagucha bagora sende nana bango takabagora ibintu byonse bya senseme yamo ekiagera nigo tuwata masikania maya na barabo ekero bagontebie kena baretera asichinga kichibwenerete gona nchenga bae encouraged nga ekero omuntu achire igongo takana mokorera mbakuisana kibirengeri byaye oncho muri ni metanda ko kwebori asikanya to chole literi Nyamiranga libe litari etuka yaye na andake abantu ngosinyubali ili tandi bote chinguru mono kero chake biasara aye Mr. Walter Gichana kwa vile sasa biasara myake mengi 2003 mpaka boni those are more than 18 years
ayebono elieta ndi bwate chinguru nande nkiria kwirerete ukayiroka Nyamiranga ande bege kero elieta ri nene elieta biashara bi established always customers ngo bara attracted Mancho mwenigeri walta utebra tiri tane ngento kengenjo sana kero ucha ke biashara ndake bana tebe SNCM ya Gesima akwe montali ne tega dawo tabana ki nikeli ya Nyamiranga ase kiese ngenja uno asama nyeka inese ko bwate biashara biao kwari ra chinga kinaende tali koligi capital yoka kwari gire tali ligiya uranya na konia biashara biao elio binyare ko kina kaibona wakite next korese e agrovet ngabe ngachake duka yoko ni foodstuffs eduka yoko ni bintu byo tumeka bya nyomba na mafuta y'ikinyeni sukari sabuni kiberiti n'ibintu bindi biri bantu batumeka kera lituko kicumbi abona mwaka kitwekire abono nigotore 207 207 Gesima yakinire sana competition yale ngoronga kiyu ngoteba mbarengo nekero nachete kero nachete na mafuta ngoni nje mafuta mbaro ba ugati biashara bya bintu byokoria ikwani mbarengo patiende sengenjo naroche nk'abantu ngo bori bare kero bagurira mafuta babori ebintu binde karatigambikira nibyo igorende ikwari ngo barenge nenche aseduka yani ane sabali ya uwango bango kuri 2007 ejo kero bwatetuka mpaka bona lego ikaguchakia hardware safari ki yarenge gati yao ekero na twarete birange byo kubeke hardware ne kero boigo na rege konyora customer bantu bako bagusumbuka batete simiti batete amabati cyicuma ikibata ingonyorange nenseme abantu mbanje tamangana y'ubwagaci bono ngachangarenge linga isako babyambe ke hardware ensemo ne duka ya bintu byo korinero nere nsemo nabo abantu bakonyora ibintu byonse byanda one roof igo eka motivate ngachake hardware yo kiagarete ngabeka mangane ye hardware mono neringa ibintu bya bikwende ni park mbiriko babone ibintu ibindi biduka ibintu bike anya nesimiti mondere ko ire nuza ko irenge mama bati cyicuma nande mbibwati gasiere so involving buna mangana yeduka asenga njo watikira goteba buna ati radio bakibasikanye ne kinyinge sana aibono mwaka kyonya ntego chaki radio yao nana kiuki ndicibese gikuru 2007 makekere wachagite radio yao ni biashara ibyo ni biashara ibyo na bibi angete capital enganya kubikibese kenya ko bayiga nago tebya banatumigete nango kwenda buru nateba Nyamiranga bakanya konga simiti mabati nganya korosi capital bakabona ngachigatuka bana nimbwati kibese ngo kore hardware mwaka kyoyo ya 2011 alota kite hardware Yo mancho morigadi Walter Otebna tikero chake biashara acha 2003 kolende kuikirania marora yo gotware hardware aganyite miaka 8 miaka 5 ele alego chaka ebiashara bibe hardware ese biashara kutwara uvumilifu gose patience nege ntokingenjo sana ironya alego kinie biashara mpaka bike aliese biganeri kono likuwa lotekesa li hardware getaite binte binge sana ayeyo chakite na bakolimere mubale ngere kwa alego chake hardware yao na chagete no mukorio oyomo oyo orenge kwande story serio monto nyene simiti konyana ringo chaka igo nabwate bintu binge mono igo narenge ko I started from a very humble beginning ekiagera ebintu bibyaganeti at least monto yomo okore gasi iyo by then kolende abantu bakorete bonege bakweboli besa kigane ire chinkepi endo mutata utake hardware edide nga wachagete na chirochi didi na chagete ngene chibesa ngeri kusabini nga kiyo ya 2011 didi bintu byarenge magori mono libati yarenge ange 150 byarenge igori mono buna matukarero igo ngachaka na essential commodities chisimiti n'ijuma kama goje bintu binde ngora njera ke binte bitatu utwale biasale vinga samo ayebya ko kwente wekini
mbia kineti kegera omonto nigarenge abantu baengocha kwanyocha customer mbari yondo teba nategete ndagire ichombe ateta mario ga mugondo natete ibintu achukuria yondo nategete mangane yuchkwagacha Mwancho mulio nyambono kunyara gutuikera oyo Mr. Walter Gichana oyo bwate yadwa ya miranga senseme ya gesima oyanta utwerere savari ya yentambe yo guchaka hardware chachagitenera koni ya magute ta yese mwaka o 2003 onyalira kwegera limeye bya sele bimbaka bone tole meyo mwaka o 2021 kwene kibona savari ye bya sala gokunyechaka na onye chinga kimbako kine mbaka lisoganeti katora ndo motima ko mwakeigo tukoirana na tebinjira kiboranya leo twarubura imeye bya sale byesengenjo ebyasara bitatoletyo botenerio buya ande nawo bekwanyara goku kurendere sengenja nyale ko birere senga kentambe na tebimbito kibiryanya lira kwa reme ebyasara ebi mbaka aigese byanyira gotene nabono byakinire ebyasara ebi na senseme ya Gesima. Je, wajua kuwa jiji la Nairobi lina idadi ya watu milioni 4.4 na wajua kuwa tangu tujinyakulie uhuru ni hospitali 4 za umma tu na zingine 2 za matibabu maalum ambazo zimekuwa zikitoa huduma za matibabu kwa watu milioni 4.4 wanaoishi jijini Nairobi. Hospitali hizi za umma zilizokuwa awali ni pamoja na hospitali ya rufaa ya Kenyatta, hospitali ya Mbagathi, hospitali ya Pumwani, hospitali ya Mama Lucy Kibaki na pia 2 za matibabu maalum ikiwemo hospitali ya Mathare na hospitali ya rufaa ya National Spinal Injury. Hii ndio maana chini ya uongozi ya Rais Uhuru Kenyatta, huduma za jiji la Nairobi NMS imejenga hospitali mpya za umma 28 katika maeneo tofauti jijini Nairobi. Hospitali hizi 28 za umma zilizojengwa upya sasa zinawahudumia wakazi takriban milioni 3.1 katika mitaa ya mabanda na maeneo mengine jijini Nairobi, ikiwemo hospitali ya Soweto Kayole ambayo inawahudumia wakazi takriban 50,700. Hospitali ya Muthua Uthiru ambayo inawahudumia wakazi takriban 55,500. Hospitali ya Gatina Dagoretti ambayo inawahudumia wakazi takriban 63,000. Hospitali ya Gishagi Kangemi ambayo inawahudumia wakazi takriban 24,200. Hospitali ya Mukuru kwa Ruben ambayo inawahudumia wakazi takriban 27,100. Hospitali ya Mukuru kwa Njenga ambayo inawahudumia wakazi takriban 24,500. Hospitali ya Tasia kwa Ndege ambayo inawahudumia wakazi takriban 28,600. Hospitali ya Kianda Kibera ambayo inawahudumia wakazi takriban 61,500. Hospitali ya Undugu High-Rise ambayo inawahudumia wakazi takriban 14,700 na hospitali zinginezo ambazo zimewafaidi sana maelfu ya wakazi wa Nairobi. Maendeleo haya ya ujenzi wa hospitali za umma katika mitaa ya mabanda ni kati ya malengo kuu ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuhakikisha kwamba huduma za afya za hali ya juu zimeletwa karibu na wananchi wa kawaida na kwa bei nafuu. Sasa wajua. Mwancho muri karibu naenda sense ya kabere yo murubiri we savari yo moncholi athro tubegete kambi asense ya Gesima tokwana no mogaka Walter Gichana uyo bwate hardware essence ya Gesima kandi utebye sabala yebuna ntego chaka na gachaka kawato muri koyo muvuyeka era chagetenere kurinde bono tianyara utebina kanyare gwekini na kwegendereri ndira kikonya rirego kini abakori emirimo ya bao kururi oyo mo wachagitenere na wikira boni gambale ngo bwate na njira kiesa bali yo kurika abakori bemirimo ya beira sule ndiye mno yo mintonde amo ebiashara nigo ibyoka bigo demand abantu bache bagokonye bona muna karona jagete adwa na jagete ni simiti 50 igo bona yatagete umuntu yomo lakini bona muna abantu bakumanya ngo ni ori simiti abantu bakanya gocha igatoka wikuinikirisia stock gocha simiti 100 simiti 150 simiti 200 baka simiti 1000 yamo igitageta abantu abange ikagara customer gitagete services chire very fast igon in that way kanyoranga twamentira abantu bakande ntabwate gari gachanga gore gari ya mo ni 2011 yiyo kagore pick up ni Nissan egera abantu kyagera abantu mara bakore bintu tetebeirerwe igo tukaba korere gasire iskoberere bintu bakase ba ase chinka cyabo igo montera banata kera se gari yiyo no mo conductor be banata kyagera we kamonta ndo chikumwigisi igo
esto kera tukanyoranga chisto na joje chitakire tukayora chisto chinde wika abantu batuka bakurusiria abantu chisto cyabo n'abantu bandi nyana mabati bakubabwera igato ikaba dutate extent na wika abantu baganiri kuba batokonya maybe asire bya obe hardware aje kiro nyana rote abuna tikwanyarire gukina okuriri maiga kerekwa luchaka 2011 ebya sare bimbaka boninga 2021 10 years later ngiye ora tebe bya sara bya ne bya nyarire gukina na nsemo kilio yoroche bya nyarire gukina emitonde mu biashara ne bikongo bire lakini bitaitara to patience nande egenteke ne tugutangania sai kende yonsto kora tugutangania sai nje no mu Kristonde nande jeno mo 70th Adventist egento kendo yonso no gusabanya sai mambi na marawoba na kumuburia ekiagera nyasa teja sigasiende yonso teko genderera bono ase egasi nyinge mono eyetogo kora nigeganetie ebirenge bire sopa ni customer isakuria racing atori monto re sopa tagutwara imani naye abo muntu agoje se biashara gutigere bese atebikanya ko beka abuba inje ngora mabati use next month niko na matebese yayenge yire you don't save ants muntu tigije konyora mambi unyure maruso bwe biro korekanire iga biashara na bitagite a lot of time na bono tindiko ba absent se biashara bekamanye customer inge tagite anyebese tebwati seine na kitoko kambanere mpaka anyore gentekyo igo tuae toigwana ande kero me piata te bintu bike me monta customer gatanga te bintu bya ne bike nabona ande ko muro to kuruma nga bintu bya ombigete bateba embigete igo twanya ko twa maintain customer me bya sire bya okwachete na mavati ne simite bintu bikeigo 2011 boni gambito kiwiri kwanya recommenda ebinia biryoko ni boni ya biryo bwa tutapwa 2013 2011 ora tebnati na nyari gukina kana up to 2011 ni gona mete enyomba nkolenti ichi na lente tinga kintambe lakini kana nanya osie chibesichi kagure plot ngachanga ngariye plan nga mbane contractor igasako ngachire nyomba ngora mbake nyombe ye kaera nga move in bona nongo korere biashara iga ase hardware ne go kunya comment ibintu bine customer ko na bona nabate chirangi kachanga garata chirangi ngabeka nabate ibintu na ceiling board nabate ibintu na chisengenke chibili palo preservative nebinte ebinge emisumari amabati paitani nabwate lakini bone gambiro nabo muntu agocha anyore ibintu na gichuma mbari cyo korosimerangu ye chinyomba ichinchiarengo paitani bona with the time abana gitenga chimenta yo ne merangu ye ready made ne morochega mabati ari colored igo na biro binkabira tachisiringi check sasa ichi plastic ichi mattress na biro binabona mentre bakabikira bonayo biashara binde byonsi teknolojia ya raka ni recommenda ebintu byara ko rumi biashara bi 2011 boni ya bya temire go change baka na rora igano wate baka CCTV kwanya recommenda aya teknolojia ki kwa mentire maybe asire bya base enseme yo bigete na boniga nabona nawate CCTV kotokonyere kya tuwate chistomba mbari asinginchi yoko capture ibintu mbamba bigo korekana nabona oisakori esto ya ne esimitite ya igere kwingine wego nkorieri kuruga namanyanga umuntu asaristo andi mukirina egento kende asikiru mukine nabangoriye namanyanga ingikere wego abotoko ati batesibi asara bita through WhatsApp na ata social media igo technology yongo tokonyere asengencho yoko market wange biasare tali banchori vange imensema ya gusi bakubwati teknolojia je amanga na Facebook ko twale Facebook page biasara byao okole biasara na WhatsApp ngiro nya wote bya banchori buna vali batara bwati teknolojia imeyora gongorwa gusi nko bate byanga wikatoge ndamo na technology
obe togenda bwango na technology okonyora gwatigaira abora arete ibintu bikabo abantu bamayo sino bigwate ikiagera abantu abange nigo bakomanya ibintu ebi weterase emitandao rero kisimyichi nabo kubeka nanye status yao ase WhatsApp kwabeka gose ne chichuma chikwerende chitangi kwanyora umuntu okuborina kahinaro ritangi na kyokoni igongonya koni ore nebintu binde igo tokonyara gotiga tokonyara gukora biashara kabisa biribire meaningful onye tokogenda social media. Competition yabeire nyingi sana ime biashara hata SME ya Gesima tole kituka kinge bado chikone ebintu bine byobwate ayenchera ki yabe no gutumika buno monjori bwe hardware kwene kina competition necha gutika role igoro ndiabona sana competition yere nero lakini always you give your customer the best a priority ni customer yao ekiagera what you can do different is that nakyo okwa trace customer yao nakyo como safi nabo tware binte binge lakini to tware ruwayera yokonya kose yo kugamane customer and yet to onia igo all wrong nabo chi customer chitu to chi welcome ya and to achirire bintu byabo ndurgo dire egera babinyora on time and the next time okorete customer yende asingincho ye service yeri kwa makorete litana biashara binde byose mbibwate obubisi bwa bene ayembo bisiki boli bwa bene obwate bora konye omonto bwate advice kali creative oniga tutebe in terms of eso konyora materials sasa rora nyore neligo lirianse ahanto jora neligo lirianse ayembo bisiki boli kwa rorire omonto abotwale nabagokini adwe abakenya le okina egente tangania yo mintonde amo ase biashara bya adwe inkiringa tema korete bintu biri a customer agani at one time kera umuntu kugura amabati natete misumari umuntu kugura amabati natagete mipigo sine chuma igo takugura ibati na ndachi kugura chuma elsewhere ikagore binte bya at one stop which means we komonto okitaiti o balance egere nario customer etachete ngendo kirinke yari egero once pio birete abinyorera sam ulimwengu ngima nense ngima yakwanire igoro yoborero bubwa COVID-19 ayenchera kibwa turubanira byasara byabo gosaye byasara byabire buyenga kiya yonse COVID ya to factory equally ekiagara abantu kibesi cyabire inse anlekinga kieria abantu abange bagatoguriye bintu abana bose baga bamete Nairobi bakora ibarua byabo kwanyora umuntu uri umushara utomaje besa tabanda tukubura amabati tukubure simiti lakini bona akero buriro bwagete abantu abange egasi yabo kigasira bona turi konyora ngebyasara mbiarenge buna nomo besenga kieri byasara bika chance ibona yanenga keji nabona igana to kwa nega tanga bona abantu berero isimite berero amabati lakini esenge njo kibese kiende abantu abange babutete kuri company bona byasara nabo birense esisoni ya COVID asama tukagocha kayuraga niko role byasara ibya ube hardware bibe ese ama tukagocha asama tukagocha nabongo sabanyasa nkonya ngobugima nafieringia egera torete ibintu biri abantu bararengereri kugura nonye nkuru kisi kose nkuru Nairobi ebintu biribyo amonta aranyare goteba nga ikiro kinke yo Gesima tigandusi Nairobi nabyo bintu tayite go stock muna tile ibintu de gypsum boards ibintu byara biko gaje kinyomba mabati ya versatile ayama yakwa gaje nyomba cingiya nabi bintu to korengereringa nyasa tokonye nendu toretera abantu bitoga babinyora bwango mono nandange imetaba saa bange maro paturete nga kibuna yaboniga akweboli naitu ingituranyare gokorera inde byasara bituragani binyare gokina ayembo semikuranyare ko abasai abali bakorigire tibuna boniga obaye obosemi bwa bene oburanyare ko ba omoyo irinde basese ebyasara akero kunyore kanare ngo musae nabondete I share with them nga musae we ko wirite
nande asebese iyo konyora ikonyo tumeke biya asengencho abese obe onyerinde buya nabe konya yabyarire nande yakoire bese yende abasa empa tumeka jibesa asengencho yoko tumeka madawa ya kulefya yo kwegokia abese banyerinde numate umuntu na chaka konye ebintu ebi nata ebi na enkonye soro ngasi abese yanyirinde tebia abakonyora yikunya gukina igo ebiashara bado ne opportunity ngeye employment asaba saya bagukina bano iga asengencho biashara mbibu ati limit ebiashara nabo gukora nonye koro musaye nonye koro umuntu w'imyaka igatu usomugaka ikiagera igintu gitakeiro ni birengeri byawo bega twasi biashara ebyo nando anje biashara ebyo nabiro byo nabo oko bikora bya abanyambaroro bakorera tivone gabakwe voli nole semitando ya kijamii yuwate abana kibaranya lego gwikera nabo bakonya Facebook Walter Gichana ose WhatsApp nabo bakonya rase namba ya 0710 61 5398 and WhatsApp nabo bago post kendi yonse batagete oigo nabo bago chambaka nande eduka yani ingana yao yo mweli esomonto creative oniga imetive to ya Ndizi TV nerili engana yo mweli ngoteba yo mintonde amoneri na igente gitanga nateba tiga to muiro Kenya sai nande gasi eno nya to konyakora to kore gasi to koro maene ne gasi eyo to manyetenga abantu abonsi pe bago chabatuguria n'abantu customer chito na chikorete to bwate nekora to koragira ye customer taje tuko geseria bwegore to koragira marogoba igongo te ya customer chito ase semo ya gisima and even beyond ntoba anchete nande ntoba welcome all the time otatige sabataro moja matuka yande inchuo mogore bintu motagete egere nande tunyakogenderamo kerongo kina naye gwakini ritangani Mr. Walter tote babnambo ya mwana sichinga kiwato ile na amangana lyo spikwa nyarogoto na amangana yengencho sana be mwana sogoto aligania iga mbiyamano ndemo mwancho morigeri niko bagote babuna oyo bwate amato na igu ine re sabari ya Walter Gichana yo nyalo gukora isabari ya usoboncholi bwa ya semya kemenge koru 2003 mpaka bwana 2021 emyaka 15 ni 3 abere se bya sebe nende badagote banabwa togo semeli woko genda na wekini imeye bya salebi kore isikali obwate ikerengereri au kie bya sara gusebe sankeigo so imeye bya sara mbigo konya senchera ya vene una twate na Mr. Walter wikirenga kiende imeyomorobeli bwe sabali yo boncheri elitaliane ndemo Steven